Cjale, Vigji. Cjale ce biei flocs grancj. Ma mighe al faliscje. No, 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 no. Al nevee pardabon. Masse frêt par te? Ah, no, sigûr no par me. Ma sâstu che i Inuits a àn ben 21 peraulis par dî nêf? Forsit parcè che e je masse magjiche par jessi rapresentade dome di une peraule. Cumò o met sù il gjubot e o voi di fûr a gjoldime la nêf. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà. Oh, ce frêt che al è di fûr, Vigji. Ah, miôr bevi une tace di te cjalt e lei une mail. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o soi Cinzia di Scluse. Mê agne Linda mi veve contât che une volte si dopravin tantis peraulis par dî che al neveave, ma jo no mes impensi plui. Mi judistu a ricuardâlis? Gracionis. Mandi Cinzia! Ben po, tô agne Linda e veve propite reson, parcè che nol nevee simpri compagn. Ah, tu âs reson, Vigji. Cjale ce grîs pence clâr che al è il cîl. Dal sigûr il timp cumò al butarà in nevere. No savêso ce che al vûl dî nevere? Al vûl dî che al sta par neveâ tantonon. Cjale, cjale trope nêf che e ven jù, Vigji! Cumò al nevicje, o pues tornâ fûr a zuiâ. No savêso ce che al vûl dî nevicje? Al vûl dî che e ven jù pocje nêf. Ma o podaressin ancje dî che al faliscje, che al brosate o che al neveuce. Al dipent di dulà che o sês in Friûl. Ah, sint ca ce biel rumôr che e fâs la nêf cuant che i cjamini parsore. E criche intune maniere particolâr. Forsit cumò e je masse fofe. Dal sigûr nus coventin un pâr di cjaspis. Cumò e je pence e fisse. E cumò al fâs un sun diferent. Sintît? Trop che mi plâs chest sun. Fasìn un biel agnulut, stant che la nêf e je cussì biele e fofe. Oh, ce biel! Oh, o stavi par colâ. O soi finide su di un nevâl, mi pâr. No savêso ce che al è un nevâl? Un nevâl al è un puest li che la nêf si ingrume e no si disfe. Nuie, o ai provât. O vevi voie di fâ un pipinot di nêf, ma mi pâr che subit al plûf. Di fat, cumò e ven jù nêf bagnade, forsit al è miôr tornâ dentri. O speri propit che in curt al tornedi a neveâ. Cuant che al nevee al è dut cussì cidin, cussì cuiet. E i paisaçs a son sblancjâts che e je une maravee. Al è dut plui magjic, Vigji. Ce distu? In curt o podaressin propit lâ sù in mont. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o rivais a cjatâ i pipinots di nêf che us domandarai. Sêso pronts? Us doi 5 seconts. Indulà isal il pipinot di nêf che al cjante? Pronts? Vie! Al è tal cjanton sot, a çampe. E indulà isal invezit il pipinot che us mande une bussade? Brâfs! Al è tal cjanton adalt, a man drete. E il pipinot cu la siarpe lungje lungje, lu viodêso? Bravonons, propit tal mieç. E viodìn cumò se o cjatais chel che al cimie. Bugulôs, al è chel a çampe, parsore di chel che al cjante. Cambìn imagjin e provìn a cjatâ il frut che al fâs il pipinot di nêf. O vês simpri 5 seconts. Sêso pronts? Vie! Il frutin che al fâs il pipinot di nêf al è chel adalt a man çampe. E la frutine che e sglicie? Oh, no vês sbaliade une vuê, eh? Simpri sore, ma a man drete. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs! Ce? Ce disêso? Neveial li di vualtris? Oh, magari che al neveàs ancje chi di me. Savêso ce che o podìn fâ? Se la nêf no à voie di vignî chi di me, le fâs jo. Oh. Viodìn ce che nus covente par fâ un floc di nêf di cjarte. O ai propit il materiâl ca daûr. Sfueis di cjarte cu la forme cuadrade e no retangolâr e, oh, un pâr di fuarpis cu la ponte taronde. Scomencìn. Pleaitlu in maniere diagonâl, in mût di vê un triangul. A chest pont pleaitlu une altre volte a metât. E cu lis fuarpis o podês divertîsi a taiâ formis gjeometrichis su ogni lât, come che us plâs a vualtris. O viodarês che a vignaran ducj cun fantasiis diferentis. Provìn a fânt cualchidun insiemi. Mi plâs cetant fâ chest lavorut, parcè che ogni volte a saltin fûr formis diferentis. Viodêso? Oh, ce biel! Cumò la nêf le ai ancje jo. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Ros di Zaira Pittini, publicât de Aministrazion Comunâl di Glemone. Chê sere, biel che la mame i leieve la sô flabe preferide, e pensà che il colôr ros al varès vût di plasê ancje al lôf, e che se Scufute Rosse si fos fermade a fevelâ un pôc di plui cun lui, dal sigûr e sarès stade dute une altre storie. Po dopo e pensà che il colôr ros al lasse simpri segns, e pensà ae paste cul pomodoro e al miluç ingranât. Al è impussibil mangjâlu cence maglâ di ros la tavaie. Al è cui che il ros al puarte simpri cun se, tant che il gjal e la sô creste stravagante, o il fulminant che lu à simpri sul cjâf. A scuele e à imparât che Mart al è clamât ancje il planet ros. Orpo, il ros al è pardabon un colôr di chel altri mont. E pensà: il ros al è un colôr preziôs. Lu dîs dispès la agne biel che si rimire dal spieli. Il ros al fâs ben, lu dîs la none intant che e cjape sù i fasûi ros. Il ros al pues jessi un colôr divertent cuant che si lu met sul nâs. Il ros al pues jessi un colôr di invincibil se si lu met su pes spalis. La mariutine e dîs che il so ros al puarte fortune. Il frêt lu dopre d'invier par inrossânus i smursiei. Il ros al plâs al cîl e ancje al mâr. Il ros al vûl dî cjalt. Ma si à frêt cuant che di ros a 'nd è masse sot dal braç. Il colôr ros al è estrôs e potent, al rive ancje a fermâ lis machinis. O al contrari, a fâlis cori pardabon tant. Dal sigûr al è ros il boboros che al vîf te cantine. Tra dutis lis penis dal mont, chê rosse che al dopre il mestri e je cence altri la plui triste. Al è alc di ros tal simbul che al mostre il troi plui sigûr di fâ tal bosc. Il ros al è dentri de forme dolce che si scambiin tra di lôr i inamorâts a San Valentin. Cence canelâts ros, la cjase de none no sarès plui chê. Di ros e je decorade la corone plui nobile, chê dal judizi. Par Zuanut il cjanut, il colôr ros al è la gjonde e il divertiment. Ros al è il sanc, il colôr che e dopre la vite par fluî dentri di nô. Rossis a son lis boris indurantis che al lasse daûr di se il fûc indomabil e inmagant intal fogolâr. Tra i cuninuts, chel che al à i vogluts ros al è propit ridicul. Rossis a son lis furmiis che al è miôr no stiçâ. Rossis a son lis pomulutis che al mangje il mierli d'Invier, lis unichis che al rive a cjatâ. Insin il tambûr vistît di ros al somee sunâ ancjemò plui a fuart. Salacor, il flôr che si regalisi a Nadâl al è ros propit par visânus ce tant calôr che al dà ae anime e al cûr, il dâsi dongje cun chei che ur volìn ben. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Flocs di nêf. Floc, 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 floc. Ghiti, ce sêstu daûr a fâ? O scolti il rumôr fof dai flocs di nêf. Ma i flocs di nêf no fasin rumôr. Par furlan sì, sint ce biel. Floc, floc, floc. Floc, floc, floc. Burascjis di nêf. Mi plâs la nêf. Ancje a mi, ma no mi plasin lis burascjis di nêf. Parcè che dopo al è faturôs svolâ? Chel mi plâs, ma al è stufadiç tirâ vie la glace des alis. Ce frêt che al è usgnot. Ma come che si dîs, nêf in mont, frêt a plan. Orpo se al è frêt, vuê. Cumò di fûr la nêf si è dute suiade. Jo o soi un tic, ma dome un tic avilide, par trop che al è biel zuiâ cu la nêf e viodile vignî jù dal cîl. Mi plasarès che e fos par dut l'invier. Ma o soi contente distès. Sì, parcè che al è simpri biel sintî il sun dal cidinôr che al è ator ator di nô e de nêf cuant che e ven jù. Ben, a saran altris ocasions, Vigji, dal sigûr. Cumò al è miôr saludâ i nestris amîs di cjase. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, dut plui biel do cran furlan.